Moien a wëllkomm mat mir Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. A wéi der et wësst, spille mer jo exklusiv fir d'Sortie vun neie Pokémon Spiller Pokémon Karmesin mat iech duerch. A wëllkomm bei der Episode Nummer 34. Sou, lescht Kéier si mer jo hei stoe bliwwen an jo, mir hunn u sech alleguerten Uerden. Bleift eis u sech och net méi wierklech vill, wat mer u sech iergendzwéich maache kinnten. Gi mer mol eng Kéier E bessen eraus, nach e bësse méi eraus, voilà. Hei hu mer jo, et ass soss nëmmen nach een eenzege Stäreboss, dee mer kéinte maachen. Beim leschte Pfad der Legenden hat eis de Pepper jo gesot, mir solle jo, nee, oder seng Mamm hat eis jo gesot, mir sollen do an de Büro, respektiv dat misst hei iergendzwousch sinn. An d'Liga kënne mer och elo maachen, dann dat misst hei iergendzwousch sinn. An héchstwahrscheinlech kéinte mer och mol eng Kéier bis an d'Schoul goen, villäit ass do iergendeppes wat op eis kinnt waarden. Jo, ech géif einfach mol soen, komm mir gi bis an d'Schoul. Do ware mer scho laang net méi, säit d'Rees ugefaangen huet. Ah voilà, hei hu mer et jo fir d'Liga. Mee dat maache mer herno. Da war dann de Pepper misst dann och iergendzwousch hei sinn. Nee. Ah dach, hei. En ass just e bësse verstoppt vum Fléienzeechen. Voilà, dat sinn déi zwou nächst Saachen, wou mer kéinte maachen. An dann, wéi awer och gesot, de leschte Stäreboss. An mir gi mol eng Kéier hei an d'Schoul luussen, ob iergendeppes hei kinnt op eis waarden. Ech wëll awer net e Cours goen. Kucke mer mol eng Kéier. Ah, nei. De Biologiesraum och. Konschtraum. Hauswirtschafts. Sanitäterraum. Ok. Mä da komm mir ginn fänken direkt uewen un, Biologieraum. Ok, hien huet also d'Pokédex App entwéckelt. Ok, bei him kritt der dann, wéi scho bei deenen anere Spiller gewinnt, ass jo ëmmer iergendeen, deen iech dann, jee nodeem wéi wäit d'Progressioun am Pokédex ass, Kaddoen dofir gëtt. An da schéngt hien jo hei de Fall ze sinn. Bei 100 verschiddener. Ech mengen esou wäit si mer guer net. Da wat wéi ass dat elo Pokédex? Nee falsch. Gefaangen, ok jo, ech hunn der eréischt 32 gefaangen. Egal, da wësse mer jo awer Bescheed. Als nächst hu mer dann den Direkter. Cringe. Dat hunn ech och elo scho puermols. Éierlech gesot keng Ahnung. Dat ass, ech scho puermol dee Begrëff héieren, esou op der Tëlee oder esou, mee ech weess awer net wisou. Ech huele mol un, et wäert bestëmmt oncool oder peinlech sinn. Toll, no toll héiert sech dat net wierklech un. An no kringelig och schonn net wierklech. Huele mer einfach oncool a peinlich. Oh, mir si mam Direkter e bësse waarm ginn. An elo nach eng Kéier den Direkter. Nee, Sanitätsraum. Da gi mer nach eng Kéier bei den Direkter. Keng Ahnung. Soe mer einfach Mimi. Ok, wéi et schéngt kann een sech hei och mat de Leit iergendswéich ufrënnen. Na wat, kucke mer ob mer erëm. Ah, erëm d'Mimi. Ma wat ass dat elo eng Fro? Éierlech gesot keng Ahnung. Wat ass dann eben hautzudaags ugesot? Komm einfach Kurzhaarschnitt. Voilà, domadder wär et da mol eriwwer. Mir hu mat jiddwerengem konnten interagéieren, deen en Ausrufenzeechen hat. An elo hunn ech mer grad iwwerluet, fir awer an e Cours sëtzen ze goen, well ech mer awer denken, wann ech elo scho mat de Leit hei alleguerte geschwat hunn, da kéint ech iech awer och weisen, wéi dat ofleeft an engem Cours. Wéi gesot, et ass schonn, ech wëll net soen, datt et oninteressant ass, mee voilà. Huele mer einfach mat dee eent. Voilà, an da gi mer dann mol déi éischt Kéier hei Cours sëtzen, an dat och nach e Mathéscours. Dat ass eng ganz simpel Fro. Natierlech gëtt et verduebelt. Voilà, an dat war et. Wéi gesot, dovunner ginn et der eng jett. An wann ech net ieren, ass et, voilà, Mathé eent, Mathé zwee an duerno mengen ech och nach dräi. Voilà, mee da loosse mer et awer och elo sinn mat der Schoul. An da loosse mer eis erëm vun dobaussen e bësse begeeschteren, wat mer alles hunn. An zwar géif ech soen, virun datt mer de leschte Stäreboss oder an d'Liga ginn, gi mer hei nach bei de Papa. Wéi? En ass eréischt, säitdeem mer e fir d'lescht gesinn hunn, eréischt elo emol ukomm. Ech weess net, mee dat kléngt mer alles iergendzwéich no Fal. Ok, naja sinn ech mol gespaant. Zone Null. Fuerchtbaren, ok, ok. Ok, naja, Kampf géint Pepper. Ok, dann kéinte mer u sech. Ok. Jo, d'Regie huet eis hei grad de Signal ginn, fir ganz einfach ze späicheren, fir net erëm iwwert der Zäit eraus ze sinn. Voilà, an ech hoffen, dat Ganzt huet Iech gefall. Falls jo, natierlech, loosst eis e Like, eise Partner Le Reservoir net vergiessen, an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Äddi!